Iwe Life. Iwe Mister Life. Wangi. Heza heza. Noomanya fuuti ez'ahansi oku zirikushaasha? Heza juba. Iwe noomanya fuuti ez'ahansi oku zirikushaasha oku ziine eitimba? Nizitondeka. Ngu reka ogiize. Reka aije kwiheyo. Rugamu juba! Life! Rugamu, rugamu! Kwonka n'ekiro ki? Dore kakamaririza. Ah, rugamu! Bisi tohumiza obayo ndeeba ki? Emwe, ibiri, ishatu, ina. Kwonka Life kandi oguma noorekura kandi oguma noorekura bikushumayo. Mukaaga, musha. Life! Life herezaho! Bisi torekyera aho niyo kanaka. Life! Haza kunu nyine ebipfundikizo naanye ninkufundikiraho. Life herezaho! Ndiyo ninsara, ndiyo ninkyendeeza embeera ei nyine omunda ngu embaga ei turaazemu mbe ninfuna mwanya Ah, Life rekyeraho wakugiza. Kandi rekyeraho niyo. Gamuka. Life kateebe. Tugende tugyende niiwe tuze omu mbaga. Life. Life mazima waziza futi ibiri. Kwata edoma tugyende. Futi ibiri mazima life futi kandi ningitimbisa omutwaro omutwaro hati emitwaro ebiri yoona waaza kugiteera ahansi obutaka. Kwata edoma tutahe. Kwata edoma tutahe. Toyanja waaza kugiuza ngu tutahe. Nimbaasa n'okukubinga owangye obure n'okutuura. Tutahe tugyese kugyenda tukurabo. Onyesere kakara akazi kawe katagira bwengye kandi n'akatumba kakara akazi kanoswera akazi ki? Nkiyo oyine obwengye okanoswera kakara akazi ki? Okayenzire Nyowe nshwere. kakatiga akaswera nyowe kugamba mazima kakatiga akaswera. Kuraba ikara akazi mbere kakara akazi kanoswera Kare akazi. tugyende ebyokunywa omutoyi yangye nakusaasira. Nimbaasa n'okuraba aho muteere Reka nkayabuzabuza. Tugyende futi zangye ibiri waaza kuzitekyereza tugyende. Tugyende. Kara akazi kawe nagye tinkuzayo. Bisi kakara akazi kanoswera akazi. Kare nahika omu mbaga ninza kugira oku nakugyerera aha nyama kare. Awa watesa. Enyama zona zibakwe nozimpa. Ningira ku nakugyereraho. Ase kugira obwengye. Iwacu enyama. Nimba kwisi. Haza manya turakuteera. Egyo enyama. Bireba omu mbaga zikabaho nkye. Mase kuwagamba ati enyama. Omukazi we. Naba ngo ah gakasigaza akatereka waka. Namareka kuntuma omukazi. Konka Omukazi we. Aho kitagenda siti. Ah, ah, niwe. Akazi kawe tinyenda ngarebe. Omukazi nasiga namugambira ngu anyegyeza atereeze emyenda yagyoza yatereeza. Shana kufiira iyo niyo ndagyende na n'egi. Omukazi we. Jangu maraya Nakukiza, ati nakukiza. kazi tiniwe. Jangu maraya ati akana kona kazi. Ngo mukazi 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 ko muzo kuswera. Nakukiza emyenda yangye nakukiza. Nakukiza nakukiza. Nakuka. Oh no no no. Mwami, Reko kazi rere bantu reko kazi ngugu no mukazi wo. mwama ogu wamutorotora. Deba katu deba tu reko kari. Nakukiza emyenda yangye rero ogyende. Emyende? Ei nasiga nagira ngu oyoze. Mara mukazi wo muntu nazware pare. Nyowe takajizwara. Eh? Takajizwara. Noma noma je kumugira. Banzu zansi nkoreke. Nimutera Reka, reka. Tikishiza mukazi wanje kuzwara embare. Mwama ekikasasiro banza okibinga ogambe nawe. Enyinaka yangye erikahe. Enki? Emyenda yangye erikahe. Nyowe emyenda wagimpasha zimwe. Tinasiga nakugira ngu onyegyeze. Nyowe nyowe okukogyeza. Ah. Nyowe emyenda ei nayoza neyangyesha Yeah. nakogyeza n'akatambara kawe kokoza akatambara kawe. Kandi Tibyebyo. Hati mazima garanga mukazi we. Wayenda kukwata omuhanda yaba ari waaza omu bugyenyi. Enyama mazima aba ari waazirya wenka. mwami nyowe kanagamba nakugira ntakiki nakogyeza kyamani denka n'akatambara kawe nkariya. Banonye pango Egyo n'emyenda yangye nabwo ndimu ninkugihaho kugikora. Bamwarimu bansigira. Aha. Baseko, baseko. Ah, oyine omukazi. Aha. Bityo noha yakureba. Ogwo omushaija nawe aranza kuntorotorora ebyakabire ebikare kubireta owangye. Bitu bwegi embaga nagitahata enkaito zangye. Iwe mwami ku nakutsonyegyeza enkaito zangye okazitayo. Enkaito zangye okazitayo ku nakugizozoozibwe. Iwe reka kwehuba hanuya na n'obunaka bwawe. Oteka kunywa n'okureba. niiwe. Sanga enyama zoona abagore boona baabariire enyama itwe turugiremu aho. Noomanya ku twashanga abagore baikire omu kidaara enyama ziba zaahwaire. Rahuka nyowe niinyenda kurya n'abagore. Abagore nibo bakurya enkoko nyowe niinyenda kurya n'abagore. Rahuka tugyende. Eki wankora tindikyebwa. Irooko mugyende mukirye, irooko mugyende mukirye. Ee, kandi hati nootongana ki? Irooko mukirye. Iwe tokumanya kweyegyeza? Irooko mukirye. Hati omukazi we ka nkugambire, iwe waakya enyama tinkubaasa kufeerwa nyama. Kabashara engoye zangye mwana. Nyowe tinkubaasa kufeerwa enyama ngu n'emyenda yaawe. Mwami nanyeeza ki? Mwami garuka. Reka nteeke aha, reka nkwate akatambaara Egyo ka kangye. n'emyenda yangye. Abakazi Tinkubaasa kufeerwa enyama ngu emyenda yaawe erya. Babakyaraze embuzi. Omukazi yaajwara empare waza sikaati. Nyowe tinkubaasa kufeerwa nyama. Mwami emyenda yangye noziteeka Yo, ati Mister Ali, kugyenda. kujwara Oza ki? kunswaza nyowe. Ah, tugyende Mister Life. Tugyende. Iwe mwami, Tugyende. iwe Nimbuzayo. irokoze. Nyowe tinkubaasa kufeerwa Kora nyama. garuka haniya noza kungwaho iwe mushaija wiwe. Tinkubaasa tinkubaasa kufeerwa nyama nyowe. Noza kungwaho. Kandi kangambire. Tugyende. Noza kungwaho. Ah, watakwenda nyowe, watakwenda nyowe reka ngyende. Basi ebyo ngu okaswera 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 biki. Nyowe nze kugyenda. What? Tugyende. Ah, Iwe nakukyama nyowe wata wabasa noza kukazi kungwaho. nyowe reka ngyende. Ah, enyama zoona nibabaasa n'okuba bari Webare kuswera. Webare kuswera. Webare kuswera. Aha, uguze kurya. Nanye nkashwerwa. Uguze kurya enyama. Sikari, niba okweta sikari. Ahora nakweta sikari. Ah! Sitahumunzi. Reka kunyekuza. Sitahumunzi yaza kurya enyama ndetse kurya emboga. Ah! Yes Uganda webale kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just kiringa tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyi Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngo nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngo nyina amani.